Bac kan ad d-iniɣ, dagi di temdint n Tizi Uzzu, nessemlil-d arraw n tfamilt. Qwan, lḥemdullah. Ttbinen ar wudmawen-nsen, ttbinen di llebsa-nsen, xas xuṣṣen. Nettwali-ten ttnaɣen d ddunit ɣef tleqqimt n weɣrum. Kul yiwen yettazzal bac ad d-yerbeḥ ayen i s ara iɛic. S tranquille. Aṭas i d-nettemlil akkagi, xas xuṣṣen, meɛna sɛan leqder, sɛan lḥanna, ttxezziren ar wiyiḍ, ttɛawanen. Nettemlil-iten-id, llan wid i d-yettsellimen fell-aneɣ, llan wid i ten-nettsellim d nekkni. Lmuhim, mi ara nwali akkagi, akken s-qqar akkenni, am yitbir, ad ixẓer yiwet lǧiha, ad yefreḥ, ad ixẓer lǧiha nniḍen, ad yeqreḥ. Axaṭer, malheureusement, i tikkelt ar tayeḍ, nettemlil-d kra n leɛbad diri-ten. Ikerrem-iten Rebbi, yefka-yasen imekwan lɛali, ttwaxellaṣen bien, lxedma-nsen d tafessast, zeddiget, meɛna nutni ur d-ttarran ara, ur ttaken ara lfayda i wayakini. Am wakken ɛefsen ayen i ɣur ssawḍen, alors que normalement ilaq ad qablen lɣaci, ad xedmen fell-asen, ad ten-xedmen, ad xedmen lxedma-nsen. D ayen i yi-d-yeḍran melmi kan, ruḥeɣ ɣer yiwen umkan. Imi wwḍeɣ ɣer dinna, ruḥeɣ ad steqsiɣ, lḥaqiqa, ad steqsiɣ, umbeɛd ma cetkiɣ neɣ xaṭi. Lmuhim, bac ur ttɛeṭṭileɣ ara, yella yiwen dinna, iban akka d imḍebber. Meɛna yeɛgez ad yi-d-yesteqbel. Yettceggiɛ-iyi-d la secrétaire-ines, ini-as d acu yebɣa. Umbeɛd nniɣ-as d acu yebɣa. Umbeɛd efk-iyi-d lkaɣeḍ-nni. Umbeɛd nniɣ-as tura ma d kemmini ara yefrun tamsalt. Am in-fkeɣ lkaɣeḍ, am in-ḥku, ma ulac rrbeḥ, ma mačči d kemmini, ruḥ henni-yi. Ad d-yekcem, ma yella wabɛaḍ nniḍen, ad t-nwali. Lmuhim, mbeɛd ami yekker unnat uǧadal d la secrétaire-nni, d wamek imir i d-yeffeɣ Sidi, yenwa yewweḍ ɣer igenni. Netta dɣa d timitar-is i iɣellin, akken yebɣu yessemɣer iman-is d Rebbi yessemɣaren, d netta i yesrusuyen. Umbeɛd imi t-walaɣ akkenni,